de hoy vamos a intentar hacer slime solamente con 2 ingredientes. ¿Cuáles son los ingredientes, Pau? Solo el champú y un poco de azúcar. Correcto. Y tenemos unos brillos para decorar nuestro slime. ¿Qué es lo primero que vamos a hacer, Pau? Primero vamos a echar el azúcar. Lo vamos a hacer por pedacitos. Ok. ¿Toda? Échale otro pedacito. Listo. Otro poquito, otro poquito. Ay, qué Listo. Está bien. Ahora tenemos que mezclarlo. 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 Yo probar el azúcar con No. No. Uy, no. como un poquito de slime. ¿Tú crees? Tienes que batir mucho, tienes que batir mucho. Mucho, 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 mucho. No me digas cuánto. ¿Yo te digo cuánto? Ok, un reloj. Un relojito. Tic-tac, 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 tic-tac. Más, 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 más. Vuelta, vuelta. Tienes que dar muchas vueltas. Vuelta, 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 vuelta. ¿Listo? No, Muchísimo. muchísimo. ¿Listo? No, más. Mucho, mucho, mucho más. Mucho, mucho, mucho más. No, guácala. Porque tiene champú y el champú no se come. Porque es para lavar la cabeza, no es para ponerse. Este parece como Sí, pero le falta batir, le falta mucho, mucho. Agárrate, agárralo. Sí, bate, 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 mucho, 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 bate. No, tienes que batir mucho más. Hay que batir, hay que seguir batiendo. Bate. Aguanta. Ya te hice un poquito al slime, ¿verdad? Sí, un poquito. Ay, sigo batiendo. Está batiendo mucho. Tienes que batir más, mucho. ¿Ya quedó? A ver, levántalo. ¿Tú crees que ya quedó? ¿O crees que le falta? Creo que ya quedó. ¿Segura? Sí. A ver, bate otro poquito. Bate, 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 bate. Mucho. Mucho, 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 mucho. ¿Listo? A ver. Creo que ya está listo. Ahora, ¿qué brillo le vas a echar? Este de Moana. A ver. ¿Qué color es? Rojo con azul. Ok, a ver, hay que echarle. Aquí. Sí. Ya es mucha. Demasiado. A ver, bátelo. Bate. ¿Cómo se llama? Bate. Tienes que batirlo bien. ¿Está bonito? Sí, muy bonito. ¡Qué chido! Mira, si quieres, échalo a este recipiente para que puedas jugar con él. Ya me puedo soltar las manos. Sí. ¡Ay, sí parece slime, ¿verdad? Ay, sí. Tienes que echarlo todo, con tu mano. Mamá, ¿dónde pongo esto? Está bien, ponlo ahí adentro del... Pero le falta mucho, sácale todo el brillo, eso. Ok, ¿listo? Listo, ahora sí. A jugar. A jugar, a ver. ¿Es divertido? Sí, ¿Sí parece slime? sí, un poquito. ¿Un poquito? Ay, creo que está muy pegajoso, ¿verdad? Sí, muy pegajoso. Corta mi mano. Mira tu mano. Eso no es. Eso es la isla de Moana. Ok. ¡Ay, corta! Está bien pegajoso. Ay, qué divertido. Mamá, Mande. ¿pegamento?
No, si le echamos pegamento creo que no se va a hacer. Yo creo que ese es el resultado que da. Es un tipo de slime y muy fácil de hacer, ¿verdad, Pau? Muy fácil de hacer. Con poquitos ingredientes y bien rápido. Me encanta. Mira tu slime, pues. Aquí es un slime gigante. ¿Un slime gigante? Es una burbuja. Es una burbuja. A ver, inténtalo. A ver. ¡Oh! Ay, te hizo la burbuja. ¡Lo vieron! ¡Listo! Bye, Pau. Bye. Si te gustó este video, dale like y coméntanos qué te pareció.